Tíomh, is seo Leigh sa Bhaile leathanach 180. Sa Ghairdin. Lá bira gríonmhar a bhí ann. Bhí an chlann sa Ghairdin. Bhí daddy agus na páistí ag tógáil tigín crín. Tógáil tigín crín is building a treehouse. Tógáil tigín crín. Bhí mamaí ag ullmhú picnic don lón. Ag ullmhú picnic don lón. Bhí mamó ag paintal. Bhí dadó ag léamh an nuachtáin. Dadó ag léamh an nuachtáin. Grandad reading the newspaper. Sa Ghairdin. Lá bra gríonmhar a bhí ann. Bhí an chlann sa Ghairdin. Bhí daddy agus na páistí ag tógáil tigín crín. Teachrán, tigín crín. Bhí mamaí ag ullmhú picnic don lón. Ag ullmhú is getting ready. She's getting a picnic ready for the lunch. Ag ullmhú picnic don lón. Bhí mamó ag paintal. Bhí dadó ag léamh an nuachtáin. Mamaí ag ullmhú picnic. Cá raibh an chlann. Bhí an chlann sa Ghairdin. Cé a bhí ag tógáil tigín crán. Bhí daddy agus na páistí ag tógáil tigín crán. Teachrán. Céir de bhí ag ullmhú ag mamaí. Bhí mamaí ag ullmhú picnic. An raibh mamó ag paintal. Bhí mamó ag paintal. Sin é.